Di pagi yang cerah, balerina cappuccino lagi asik mandi di sungai. Tiba-tiba, dia teriak! Ada suara dari semak-semak. Ternyata Dennis Dontol lagi ngintip. Dasar si Dontol mata keranjang. Kemudian Tung-Tung Sahur datang buat nyelamatin balerina cappuccino. Apa yang harus kita lakuin ke si Dontol ini? Sebelumnya jangan lupa klik like, subscribe, dan share ya teman-teman. Pertama, kita kasih Dontol ke gorila hutan pemakan anak nakal. Dontol akan dinikahkan dengan putri monyet dari Afrika yang suka nyemil ketiak kodok. Kedua, kita kasih Dontol ke dinosaurus hijau yang suka ngupil di pinggir sungai. Si Dontol masuk ke perut dan akan keluar kalau dia sudah dimaafkan. Ayo klik subscribe sekarang biar Trigulini Watermelini datang menghukum si Dontol.